ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi mga kakasih hatiran, alhamdulillah, murah-murahan, madawhat na to, in parsupuan na to, waktu ini, amoy in mapatudyo na to, in kakainan nga to, maun pagkakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayron daro kaing buat malengkan amoin pag-ibadat harap kaniya. Sarta along ta in pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala na amo na long niya in pag-iyanon pagtaat patuhan Rabbul Alamin. Di siya matag ibadat bang wayron pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan sindaak niya amo na yung pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naada po ng pagtaat bang wayron panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala inyan katantan larak. Di tayo maunsin Tuhan na to Rabbul Alamin. Pag yanon panawhid pa Tuhan Rabbul Alamin, amin tunggalon siya isa-isa niya initukbalan sin pag-ibadat sin ipon. Amoin di siya lumag, limbakan, atawa lumag, dugaing. Amoin kahakaron niya tungod parkala pag-ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin. In kita ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biya na sin agi. Nasabot na to si mga nakaw na limabay, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, misan siya lang ta wala na to iabutan, nakauna na siya minuy parahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, way pakita ng piyaganat, sa sumakawa buhi-buhian in pamando niya. Yari halaw man na to, lawi luba na sin banus taod sin mga kaulamaan, amin manghindo sin kasabunnalan, amin di sila gumawa dahil halikusan sin Quran iban sin Sunnah. Nah, in panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala, inyan lang tatumutog siya, hatat kala yaon doon kaniya in pagyanon takwa. At isin takwa, amo na in himinang kita, tampan, atawa taming, tinggin hawabaran na to, dahing haay katan karurukalan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karukalan niya ini haram. Karukalan niya in maksiat. Katantan tibayhuan si pagmaksiat. Inyan karukalan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, bangyaon na kato in pagyanong takwa. At niya, nagtataming kita sing ginhawaran taring hakatan, karukalan sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon hayan mabista na yung amal na to, amal sarayaw-rayaw. Amo na yung mga tawag na siya amal salih. At si amal salih, amo na yung amal, wayroon, doon haon kiya pikitan sin lumi, sin pagmaksiat patuhan Rabbul Alamin. Narunay, bangyaon na kato, in pagyanon amal salih, inyan katantan, mahinang sabab, dumatong kato, in hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. In hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, haipon niya, amoy napi niya, doon han, daing ha mga sarayaw-rayaw ummat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amo na in mga sila, di himinang bang bukonda, aon, aturan sara, iurul, biatok, sin amoy in pamando yaon, nataw panghindo yaon. Na ini ni mga kataw tayo manghuran ha kamay Islam, in hidayat, daing hatuhan Rabbul Alamin, bukod daing ha Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Parman sintuhan na to Rabbul Alamin, walaqad ja'ahum min rabbihimul huda. Bunal-bunal tuod, di matong namaon kanila, pag anong doon na muna yung mga bariman, di matong namaon kanila ring hatuhan nila Rabbul Alamin in hidayat. Na bangyaon na in hidayat, timututog na hahambuok ini Muslim bariman na tanto sadyari na siya makahinang sin amin hinang langgal sara pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na inyan katantan, kakunahan sinabuk-pamuk din katutan niyo, mag-ingat. Kataan sin laong niya pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, kakunahan na ito mag-ingat. Di na to matukod ing katantan, pakaradyaan, hikarayaw, at awapyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subay sadya siya, urulon sing kita niyo, labay ring ha, pag-ingat. Amuin mangadji kita sin, ini agama Islam, pag-ianon. At niya, subay na to, dungdungan marayaw. In katan sin, mapatot na to hinangon, karena inyan katantan, maayad, indaak sin Allah subhanahu wa ta'ala nagpasampay sin agama sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Amo na yung pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ta, mga kataw tayo manghuran in agama sin Tuhan Rabbul Alamin, ngiyanan niya ibadat. Maita, sabablaw niya, doon hayanin ipon, dahil hindi halaw man singgumi ini, amuin bang siya tumukbal, at tawalong ta, ini pag-anggaw taan niya ng piyangdakan kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod pag-ibadat, na hitunay niya, nagdara siya sin pagpatiwawa pa Allah subhanahu wa ta'ala, pagpatikupo patuhan Rabbul Alamin, karena sin amuin buka niya, dahil nga amuin bungsi sin Allah subhanahu wa ta'ala, tawa sin dugal sin Allah subhanahu wa ta'ala, haadlaw susungon. Na, ini lang niya, in katantan sin agama, atawa pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, agama Islam, matawag siya ini katantan, amuin, nag-aagad, in pag-ibadat, doon hayan, at ini pagpatarlang sin hinang, doon hayan, iban sin pag-ayad, sin katan, amin hasupaya, ini di maglamud, di maglamuway, in mangiiban sin marayaw roon ha amin kakahinang yaon. Amo na yung katan, langta, muna puunan niya, amo na yung rukun Islam 5. Nababiyay doon halong niya, in sambahayang ini ibadat, in pagjakat ibadat, in pagpuasa ibadat, in paghaji ibadat, in pagjihad ibadat. Inyan katantan, katansin pierdo sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo katan, na ibadat yan, hitukbal na to, atawa pag-anggaw taan na to, hinangon ing katan piyang daakan sin Allah ta'ala, harap patuhan tunggal isa-isa niya, way hikarwa niya. Naroon haon, mabista na yaon pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang siya, kimugdan haaturan sin, pamiat sindaak sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo na yung pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labi-labi na tuod, pagbalik-balikan na mo na sadya, supaya ini dumukot halom simbigi jantong na to, in kita niyo piyapan jari sin Allah ta'ala, supaya makapagtag-ipon harap kaniya. Supaya makapag-ibadat harap kaniya. Biyayad to mga katawtay manghuran agama Islam. Na ini lang ta ha mga pakaradyaan biya na si mga nasabot na mo 5 bayad to biya lo paragbos ini nakuta ha utan ha mga sila ini lang ta harukaing social media biya mga ha Facebook ha ini YouTube biya mga 7 minute daing kerokot lang tasin ini computer na kagunahan nila yan tulong ta amuin ini urol yung mga pagpangadji na to si mga 5 bayad to.
Amoy nasabot na to doon in hadis, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, long niya, inna Allah ta'ala farada faraida fala tudayi'uha, wa hadda hududan fala ta'taduha, wa harrama asya'a fala tantahikuha, wa sakata an asya'a rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhasu anha. Benar-benar to din Allah subhanahu wa ta'ala, amin pinian kita niyo hinang, ipapahinang kato, bukod kita magpi sing kabayaan ta tungod parkala pagibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun aturan sin Tuhan Rabbul Alamin piara marikato. Aun dustur sin agama Islam, amo na yung Quran mahamulya, iwan sin sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Impag yaron sunnah mga kataw-tay manghuran, amo na impagpatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam simpyang daakan sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Amo at impag-iyanon sunnah, pati mana sin sunnah tariqa, aturan atawa dahanan sin pagpatarang sin hinang, pagpaamo sin hinang. Amo at tuin ini, pagibutang mo mga sara, pagtawa ko niya na ba sa Anggalis lang niya, jurisprudence. At sin jurisprudence ini, aun na nakapatarang kaniya. Inhaulihan niya to simingod nakataan doon ha amin sara jimato na yaon. Di na kaw manjari mutas rin doon. Sa pinyaon amo na uni insara lawi-lawi na to in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maayad siya hakata nasabot ta ka nakaunad to laway ring ha amin ipagpahut na to simpanumtum na to nasabot taroon haon in sambahayang lang sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli. Sambahayang kamu, biya sing kita niyo kako, pag sambahayang ko. Sarta demikian, hapagaji, inagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, laong niya, kuduan ni manasikakum. Kawa kamu daing kako sin aturan sin paghaji niyo. Naada po ni mga ini, indigenous na saan, injimato, ang mga paghaji, labi-labi hajaman bihaon ini, na matawd na biya mga ini kelamod doon haon hinang dahil nga mga hinang yaon wala na piyang daakan sin sara inyaon biya no paragbos dabay na rin habiya mga pag lami-lami si mga kaibanan biyahan biya sa panto namin biya baita yan sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam masusungon waktu in paghaji na biya lang niya simbiya ini mag-unura ko man yaon. Mangita-ngita na hadya yaon biya labay na hadya kwan. Mamasyal na tayo. Mamasyal na hadya yun biya mga unoy ning paghadji. Nabukon biya to. Wala na pindain aturan dahil hadyaman pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai malunin gumi di manjari pindahon in aturan sababin aturan dahil hatuhan na to Rabbul Alamin. Biya, nabang siya na pindah tanto na sadya mapinday sabin pahala hiril kato sin Allah Ta'ala. Way pagduarwaya. Pindahon sin Allah Ta'ala yung pahala. Adakala mahinang siya habaan mansura long sing Quran mahamulya. Mabiya siya kapu-kapu. Amin maglupad-lupad yaon magtubihan. Di mo kakitaan, inlo paragbus niya, doon mo siya kakitaan, bangaon buslot sin mga atop mo sin mga timpo matpasuin so kabihan. Matingding mo yan. Makuan mo, ini kita mo yan, maglupad-lupad dito hawya, kasi sila kansi namin buslot sin, ini sukayad tuha amin buslot sin atukta. Amo din pag-ianon, doonhan, ini habaan mansura. Na, hati niya, wiron to diyan tubugat niya. Di iyag to makahibal sin timbangan, bang hibutang nain, hambok ipon patimbangan sin Allah subhanahu wa ta'ala magtimbang sin amal niya. Bihan yan, mga katotag, mga uran. Sa to ayaran na tutod, iban dia kita niyusin, sara mag-ingat. Bihan yan. Ini pag-ingat kama sin Allah subhanahu wa ta'ala, piyardo sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Hati niya wajib. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Na ini katan piyardo sin Allah ta'ala katan muslim. Usog babae, maas bata, subay mag-ingat. Sabab way roon lang ta doonhan makabiyag baybi kato tanyo maghinang sin suko na to. Kanya kita nyo maghinang.
Iban magpaamo sinhinang, magpakugdan sinhinang, kita niyo in amoy in iatasan sin Allah Ta'ala minang kaniya, in mga malaikat sulat na sadya nakaamo at wala. Nasabihan mang kakyakanal marayaw in hinang ta, tanto sadya na makapaamo kita sin ini hinang ta. Iban, mapatudyo ta, maun pa aming kabayaan sin Allah Ta'ala, labi-labi na tuod, bang di malawain mo karna tapatuhan na bulalamin, hawak to kita naghihinang simpyang daakan niya, amin sa kaula-ula, kikita nato siya, bang nato siya rin kakitaan, in kita niyo kikita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo yan tulong tabi mga tiyagnaan tayo, mga pakaradyaan ito, na insyaAllah Ta'ala, biat sa tadyan hadis, na pagbisaran na mo ini, lang ta insyaAllah Ta'ala habiyayaon, ihilin ko maripa pindua ko in microphone, falyatafaddal siyadatuhu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mga palanggungan, mulya, yan tiranan, sarta yan imalog ka mo gayaon ang mga daw ta live Facebook at awakan YouTube, imalog ka mo gayaon, hauna-hauna na tampat binaywayan, yung kaunan niyo. Salam ka sila sa kanyang kataan, mga kakasi, insyaAllah ta'ala, murah-murah kaning kita niyo. Alaw pamalihara sin Allah subhanahu wa ta'ala, hauna-hauna na tampat binaywayan, at awakan mulaan, kaya utangan singitan niyo, masabi haon ini. Dari mga palanggungan na akamaisda, magmap ko yan po sa Tarasaw kami, si Mampay Maripa Amon Station. Kasi di magkahalambihaw ini, lang tabiya mga sobrang traffic katuan. Pag mga na hatod tayo, rush hour pag yan nun, ako hindi na kita makapag-uspos. Nakulihal, mga palanggungan sing kami mulya. Ito na subot siguro kayo mulya, inamuin. Tungod pa amuin lang ta ibadat pag yan nun. Napangkil niya in mga rinisan, sabot ka inayaon. Amuin tiyutat sin sara, sarta lang ta bilang sin Allah tabaraka wa ta'ala inito lamuting kapag anong ibadat patuhan na bulalamin. Kaya ibadat mga palang wala ka may stabo kung inibya mga lang ta hinang-hinangon sing kita. Kita magpipising kabayaan ta amuin lang ta pajatuhon ta supayangan ta ibadat. Ini ingkatan ibadat so amuin syara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sa syara amuin lang ta aun dalil padtuman biyata sin Quran alhamdulillah demikian biyata sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihay ni mga ating moda kami Islam so ito ngaton bang ni pagyanong ibadat. So ita kaingatan in makna niya iba sin tarifan niya. Dahil mga nagdihil kato ni ulong tatarifan sin ibadat amo na ina kurumulya hamasa nakaw na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alay. Inagin niya al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal al-zahira wal batina. Wa yakunu tahqiqu al-ibadati bi ta'ati Allah bi imtisali awamirihi wa istinabi nawahi. In makna sin ibadat lang sin Purong mulya, masa na kaula Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Nabilang sa Sheikhul Islam mga katuan na masa niya. Sabi siya mo in lang tapaslod. In panghati niya, paliharan na akamasin Allah subhanahu wa ta'ala. Inagin niya lang na inibadat, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Min al-aqwali wal a'mali al-zahira wal batina. Law niya inibadat nga nahambuok at tawakan nasakop niya ingkatan sin uno-uno na parkala hinang kakuyagan kababayaan sin Allah tabaraka wa ta'ala iban karidaan niya daing namayan ha mga kabtangan iban mga hinang lahil nakatatampal iban batin nakatatapo amo yan inbayta niya tungod pa amon na si pagyanong ibadat hati niya katansin kakahinang at tawakan hilalaungan ay siwo na nakatatampal, iban nakatatapo. Di nang muhakasipukan, iban nakatampalan. Bang inparkala na hinang mo yan, iban nakabtang mo yan, kababayaan, karidaan,
kasusuran sin Allah Ta'ala nakabtang mo yan, iwan sin, long tanahinang mo yan, inyad to, long Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, inyan, pagtawakon siya, at tawakan mo bilang siya ibadat patuhan Rabbul Alamin. Ako yan to mga palangkon na akames. Atin niya, maluag, in, long tama na sin pagyan ibadat. Maluag. Di mo yan masay po, imbanusin ibarat mahinang apabila long ta sa buton ta kanya pa kanya inyad turi ta maubos ng kajanglatuan. Di mo. Intong pa ibadat mahinang ta amon siya rasin Allah subhanahu wa ta'ala. Sumabot at kita rin sa mga rinisan sin ibadat mo inong ta maklum na hinang singkitan niyo. Biyan na silaw si mga ulama in anwa'ul ibada kathira. In ginisan daw sin ibadat mabanus law na. Minha ibadatun zahira. Lamod din hayan law na amon ibadat akatampalan at limalahil kakitaan sin pagkahimumano siya bang mo siya mahinang. At ini ang mga tayo da akam Islam pakamon to marayaw aun ibadat nakatatampan di mo di katapok. Kakitaan sin pagkahimumano siya bang kahiminang kaniya. Na inamon nakatatampal dito ayaw may sabitakok. Sabab na buko niya tulong wat nagriyak ka at tawakan nagpakita-kita ka o nagpapantong ka pagkahimumano siya. Na sabat simbasa ayaw sa tiyesa, bagsok pamain, maksud sin pangatayan mo, ito lang mo. Magpakita-kita ka, magpapantog ko pag himano siya, himinang sin ibadat yaon. At apon in ibadat, aun ibadat, di mo mahinang hakasipukan sa inyo ng katampanan. Amara ko man balikan, kung na parehong din niyat ta, iniyat ta, timo na ikaw, sin ibadat yaon, muhong ka sin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bukod ka magpapantog. Tamo na kung hindi mo ni katapok, matarang, matampan ini. Kakitaan si Mahadja na tumunay ko kaniya. Biya sinuno, biya si magsambahaya. Kastala law si mga ulama. In sambahayang ini, di mo law tahi katapok. Pamasjid ka, tumunay ko sin sambahayang barjamaa, labi daw mga kausuan. At inaroon ko masjid magsambahayang. Naipagkahin mo, nakakita kayo. Sumambayan ko tayo itong masjid yaw. Damit yan, kikita ko si pagkahin mano siya. Kanya to ibadat sa law na ibadat zahira hakatampalan. Namikyan besi magdua. Mangindua ka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi na magyan. Karukukan ka, kakitaan ko si pagkahimamano siya. Bangkaw si mintak si di mo pataas. Na ngayon, patuhan mo Rabbul Alamin niya na kakitaan ko si pagkahimamano siya. Sa inyo ni ibadat. Amor ko ibadat daw na hakatampalan. Namikyan wadab biyasin law ta pagsumbay hayop ini. Doon nakapagpurwan at tawakan pag-akika. Ini, narin mo sa inilong tabiat mahikatapok in pagsumbay kurwan ini. Ikaw, manjari magsumbay sin kurwan mo rito malong bilik ito katuan, ha? Di ito manjari. Pagwa, karoon ko ha mga long tatampat mapatupag pagsumbayan. Nasa kurang-kurang aun iwan mo makita kay mo mag-urin sinamon hayop sumbayon. Tarta, ang inlong ta doon kikita si Mahadja na bangkaw magsumbay sin kurwan at tawakan akika, ang ininyaon bilang ibadat patuhan Rabbul Alamin. Damikyan, birrul walidain, ang in pagbakti parwamaas. In pagbakti parwamaas, mga tayo muda akamay sabi, damikyan, na magdahir ini, at ina lumahil, katampanan. Biya na sinsupama, biya mga tabangan mo, hiina mo, ataw hiama mo, mundi na kayahon manaw, ambiton mo siya, ampopuon mo siya lang sinbahasa, atawakan tabangan mo singkatan, na parkala, amo inihinangon niya, niya ito, matampan yan ito, kakitaan sa pagkahimumano siya. Sa inyan, birul walidain, dahil ng mga ibadat sa lagu-lagu, patuhan Rabbul Alamin. Damikyan na sabot dihay ni wasilatul arham, pagsugpat sin amuin lang ta, pagkasipag lasa, doon haunod ugat mo, kau kampong lasya mo, amon lang sinbasa, silatul rahim, amuin sugpaton mo, in lang ta, kau kampong mo, lawlasya mo, ha, turunan, dahil naman ha, pagkampungan atau paglasyaan, dahil ha, pihak din ka naman mo, tawagan din kan, ina mo. Amo yan itong mga tayo mahuda akamay sa. Na isa turahim na mikyan, ini, hakatan pala ni pagkakitaan si Mano siya, magkahinang sin kita. Damikyan diha ini, sabot si mga ulama, wat ta'awanu alal birri, wat taqwa. Amo yung pagtulong tawang, doon ha, hinang marayaw, ibang hinang pagmabuka patuhan Rabbul Alamin, ini, ibadat, pagtawag ko sa ibadat zahira, ibadat hakatampalan, atawakan lauta
limalahil kakitaan sin pagkahimano siya. Sa iniinikatan, mangmutiw na ikaw na sin Allah tabaraka wa ta'ala, doon ha, long ta, pagtunay kabayaan sin sara na patampal sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inyadto bilang siya ibadat sa lagwago patuhanta Rabbul Alamin. Amo yadto inkamaksuran sin ibadat sa buti siya sa bibintay niya, kataan sin hinalaungan mo, kakahinang mo, bang mo nakabtang, bang mo nahinang, inyan karidaan, kasusuwan sin Allah tabaraka wa ta'ala, bilang yato ibadat pangatod sin Tuhan Rabbul Alamin. Demikian mga palanggon ha agama Islam, law na wa minha ibadatun batina, aon na isang ibadat law na hakabatinan, batin, atin niya, nakatatapok di yaon kakitaan sin pagkahimumano siya. Ano yan? Inyan, bang inibadat yan, namin nakatatapok na tapukan siya, ayun pakitaan. Sabab na inyan, tumawilang riya atau kasum'ah, bang kau nagpatampal, sinamon ibadat, amoy mapatot mo suway, sipok-sipok ko pagtunay ka niya, ha? Katuan biya to. Nasabot dihay nilaw na kalmahabba, biyasin paglasa. Na ipaglasa yan, mga tayo, mga daaka may Islamin yan, inpunan niya risan halaw simbigay pangatayan. Yariha, jantong ta, pagtubuin kasi iban lasa. Muna, lasa mo patuhan mo Rabbul Alamin. In paglasa pa Allah tabaraka wa ta'ala, yaon nakabutang habigi pangatayan, tupot ikaw, labilawa Allah ta'ala makaingat, sinlasa mo patuhan mo Rabbul Alamin. Arapon lang sin Allah ta'ala, in mga sila bariman, alladina amanu, asyaddu hubban lillah. In mga sila bariman, sila na yan in nakalando, in lasa patuhan nila Rabbul Alamin, labi dahing halasa nila akatan sin piyapan jari makhluk sin Allah tabaraka wa ta'ala. Labi in lasa sin bariman, patuhan Rabbul Alamin, dahing halasa niya, parwa maas niya. Labi in lasa sin bariman, patuhan niya Rabbul Alamin, dahing halasa niya, paaw anak niya. Labi in lasa sin bariman, patuhan Rabbul Alamin, maun pa pagkahinya mano siya, atawakan maun pa anak asawa niya. Amo yan mga kakasi, kama Islam, in paglasa patuhan Rabbul Alamin, in suway makaliw, dahil kataan, in lasa mo pa Allah tabaraka wa ta'ala, kasupaya, bang magdugtol, magdura, in partawakan, sinisiyog na siyog, dahil mga makhluk sin Allah ta'ala, iban partawakan sin Allah ta'ala, na unahon mo, in partawakan sin Allah ta'ala, dahil sin partawakan sin pagkahimumano siya, karna in ikaw, labi in lasa mo patuhan mo Rabbul Alamin, dahil kapagkahimo, demikian labi ko kawajiban magtunay, sin kawajiban patuhan Rabbul Alamin, mauli kawajiban mo papagkahimumano siya. Ano yato mga palanggungan haagama Islam, in nasabot si mga ulama, demikian dihay na wal khawf. Amo na in pag kabuka. In kabuka, demikian, inyan, habigi pangatayan siya. Doon ha pangatayan, nakatatapok yan, in buka yan, mga tayo muda agama Islam. Ang pain kabuka ini, demikian, patuhan Rabbul Alamin, buka, paadab sin Allah ta'ala, inyan, naon minadwa ibadah. Hambok yan ginisan niya mga iginisan, sin ibadat patuhan Rabbul Alamin, demikian, lamud diha ini waraja, amuin paghuwat-huwat, rahmat, ulong sin Allah tabaraka wa ta'ala, bangkaw himathuwat, ha ulong ibad rida sin Tuhan mo Rabbul Alamin, inyadto bilang yadto ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan nabang kita magwat-wat, na suway kita magwat-wat, patuhan ta Rabbul Alamin. Tingkatan, uno-uno na, amuin makarihil kato niyo kamunfaatan, na huwat-huwat kita pa Allah tabaraka wa ta'ala, amuin siya in mamalihara kato, siya in tumungbas in ibadat ta, siya in dimihil kato niyo long ta panihara, di namayan hadunya kabuhi adunya labiluwa kabuhi haadlaw kana. Amo yadto mga palanggungan ha agama Islam, in pagyanon ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, nasabot ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayh. Ramikyan, hari ko pagkulupahan, law si mga ulama, diha inilaw na, timo rin ibadat na katatampal, iwan na katatapok, tuway yaon inka ikhlas, habigi pangatayan mo, hangkan mo tiyunay, muhong kaw sinrida, iwan law ta ulong sin Allah tabaraka wa ta'ala. Parman sin Tuhan Rabbul Alamin, wa ma umiru, illa liya'budullaha mukhlisina nahuddin. Iwan wala sila naraat, laong sin Allah tabaraka wa ta'ala, buat malainkan, magtag-ipon sila tunggal,
pa Allahu tabaraka wa ta'ala tulus ikhlas kanya ingkatan hinang nila kapag agama salta timitinggal sila sinhinang pagsakuto ato akan pagsirik patuhan o Rabbul Alamin. Amo yadto mga palanggon na agamay sa amin. Nabukin sa mga syarat tay maun sinallahu tan ibadat mo insuway hinang mo ibadat sibo na nakatatampal iban nakatatapok karna muhong sinrida iban tutong masanding ha Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan to mga kakasi, inding ha mga maniyo-tiyo lang tayo kapakontrosin ako, pagin hawawaran ko, lapay kita niyo katan, in mahuli, kitukbal ko pa Guru Mulya, in sumugpat sin pangadjian, Sheikh Zakaria Muhammad, pajatafadal. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sa lingkat-lingkat lang tayo ang mga pagpasawasin Guru Mulya, din amuin lang ta pagpahati ka tutan yung simpag ianulong nga ibadat labay ring haamuin inikiyabay ta sinambok Guru Mulya Guru amuin lang ta Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kaya nga mga kaptangan nito amuin timarlang kato ahindo niyaon manunjoki pa in pakarudyaan katan tibo da limalahil iban sin nakatapok tawa ibadat lang tabatarang kakitaan sin matatay nga sin kita nyo kataan iban sin sipok siya inyan wala yan nakalibon ha Allah subhanahu wa ta'ala siya rain makaingat sin kataan in nakatapok siya rin makaingat misan mo yan di nahikabtang kaingatan yan sin Allah subhanahu wa ta'ala kapituan na to Rabbul Alamin ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur kaingatan sin Allah Ta'ala in katitipuhan sin mata. Yan, matahadya. Sa kaula-ula, in tiyataw sin matayaon, aun siya katitipuhan halawon sin bigi jantong niya. Bihan yan. Nain yan, tukatan kaingatan sin Allah Ta'ala sa kamaumuhan ni manusia, nari siya makatilag si mga bihan to kahalan. Hanganin kita manusia. At sabab yan, subay kita di magduarwa sin ibadat piangindo sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab inyaw naming katan kimukugdan. Labi luwa na, siyapahan ta pa Allah Ta'ala in Muhammad da'ak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang yan nagaduarwa in panganal mo labi luwa na timay makaw si mga panghindo bukod impunan din ha da'ak sin Allah Ta'ala tantuhan na sadya in hinang mo yan wala nakimugdan. Biha. Na, damikyan, dahil mga himumungan nito, makawa ta pangadyan doon hayaon, tuwin ibadat, pag iyanon doon han, siyabot kato taniyo, amin kaunahan, mapatarang na to, hipakita na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, tulus ikhlas, harap kaniya, labay ring harwa parkala. Amunain, lang ta, ini, amal sin jantong, iwan amal sin udyot pamaranan. Amuran doon harwa ini. Nasa babya, bang aon hinang taroon hapag ibadat. Ngiyanan mo ibadat. Doon harwa yaon, ang pawala siya nakaamo kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala ni kay pangdaakan, wala niya nahinang, inyan katantan, tanto na sadya mahinang siya parkala bago hapag agama. In pag-agama pa Allah Ta'ala bukong kapanyapan, mga katote mangura. Bukod siya kapanyapan, doon da nakabutang harwayad to, amal sin jantong, iwan amal sin, udyot pamarananta. Kaya sin sambahayang, makakadyan aun waktuin, lahil iban bating. Biha. Sa babaon doon haon, magsambahayang kau, ikaw rain, makahati sinamuin, biyabas sa mo. Amuin biyas sa mo sipok. Di mo magtuwihan, patanukon, di karunguan sa mga jamaa. Misan pa ikaw nag-imam. Sa inya tumatarlang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biha. Nasalta, tulus ikhlas patuhan, subay ray sa agad iwan sin, amuin kakahinang napatarlang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab niya, nanduhan long niya, in amal tatay maun sin Allah ta'ala, subay makadharwarukun. Dapat singkaiwanan subay makadharwa sarat. Nah, manjari na siya rukun at tawa sarat, bang man yato siya karwa.
amo na yung kaiklas po Allah subhanahu wa ta'ala, iwan yaunin mutaba atawa al-inqiyad. Hinang napatarang na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iwan laung ta tulus ikhlas pa Tuhan Rabbul Alamin. Sa babingkatan kanabihan na bihan timpiang hindo sin Allah subhanahu wa ta'ala katan. Iwan amuray sa bimpiang hindo nila ha umat nila pakanya. Amo na yung ayat biat kato siguro takay na wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. At ini mga yato, wayron na raakin mga katandaak sin Allah subhanahu wa ta'ala, buat malingkan subay siya iwan ka ikhlas, patuhan Rabbul Alamin, sarta miya makadun hapamiat sin daak sin Allah subhanahu wa ta'ala patiap-tiap kauman, labi lupa na tuod, amo na yung pamiat sin pamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena siya nain, amuin, lang tanang lang pumising katantan, pamiat ding hatuhan Rabbul Alamin, akay na po sa jaman, kapin sin mga umat na kauna, amo na yung umat mahuli, sampai amin piya, labi sin Allah subhanahu wa ta'ala yung katinggihan nila, na hindi hadon niya, labi luwa na tuod hadlaw kana, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Amo at mga palanggungan, hakama Islam, imbiya mga ini, ikaril na mo, pangadya na waktu ini, sabab na miyabot na yung waktu na to, paamuin pagbubuka na, asabab ito mangumbayin kami kanyang kataan na waktu ini. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sudah. Oh.